Республикӑри ытти район хуласем те аталанаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа 860 проект ӗҫе ямалла. Вӗсенчен 500 ытларахӑшӗ социаллӑ инфраструктурӑна лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫулсем тӑвассипе пӗрлех шыв башнисемпе пӑрӑхӗсене юсассипе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ырлӑх хӑш ялсене ҫитнӗ Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Хальхи вӑхӑтра Дубовка поселокӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Рабочисем шыв пӑрӑхӗ хурассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Колхоз арканиччен кунта водопровод пулнӑ. Анчах вӑхӑт иртнипе тата пӑхса тӑманнипе вӑл юрӑхсӑра тухнӑ. Юсав валли пурӗ 5 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫан пӗр пайне МОВ-12 ҫула тӑвакан пӗрлешӳ саплаштарнӑ. Поселокра пурӑнакансене патшалӑх программине хутшӑнма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе вӑл пӗр миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫак пулӑшу питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Кунта скважина чавнипе пӗрлех шыв пӑрӑхӗсене те улӑштараҫҫӗ. Пурӗ виҫӗ ҫухрӑм ытла. Ырлӑх кашни килех авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫитмелле. Пӗр уйрӑмах 2020-мӗш 22-мӗш ҫулсенче эпир шыв пӑрӑхӗсем хурса тухрӑмӑр тата шыв башнисене юсарӑмӑр. Уйпуҫ Ялтӑрара, Луговойӗнче, Тӑванкасра, халь анчах туса пӗтертӗмӗр Тукас ялӗнче. Тукасра пурӑнакансем патне таса шыв иртнӗ уйӑхра ҫитнӗ. Кунта та ял ҫыннисене патшалӑх программине хастар хутшӑнни пулӑшнӑ. Халӑх хӑй вӑйӗпе кӑна ҫур миллион тенке яхӑн пуҫтарнӑ. Ҫакӑ тӑватӑ урамра икӗ ҫухрӑм та 800 метр тӑршшӗ пӑрӑх тата шыв башнине ҫӗнетме май панӑ. Подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха яман, пӗр уйӑхрах вӗҫленӗ. Субботник туса йӗркеллӗ хӑвӑрт площадка турӑмӑр, ҫӗрне межевать туса хутӑмӑр. Ҫав ҫӗрӗнче вара межевать туса скважине вара пури турӑмӑр эпир. 120 метр, 103 метрта таса шыв кайрӗ. Водонапорный башне вырнаҫтартӑмӑр 15 кубический метрли. Питӗ лайӑх пире ҫителӗклесе шутлатӑп. Ҫав пӗтӗмӗшле хакӗ ҫак ҫак ӗҫӗ пирӗн 7 миллион та 194 пинлӗх пулчӗ. Халӑхӗ ҫакӑнта софинансированипе пирӗн халӑхӗ 460 пин пуҫтарчӗ. Ҫӑлсем типсе ларни пулнӑ, шывсӑр нумай кунта нушта куратчӗҫ. Анат еннелле пушшех шывсам типсе ларатчӗҫ. Ну, пирӗн кунта кӗт шыв ҫӑлсенче тӑратчӗ. Укҫине мӗнле каланӑ ҫанӗшкел пуҫтарса, ҫине тӑрса кӗске вӑхӑтра шыв кӗртсе юлтӑмӑр. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫ ҫавӑн пекех Вырӑс Улхаш ялӗнче пырать. Кӗҫех Якуртушкӑнре те тытӑнӗҫ. Унта тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх хывмалла. Муниципалитетра экологи ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрни куҫкӗрет. Усӑ курнӑ шывсем малашне тавралӑха вараламӗҫ. Кунта каяшсене тасатмалли тытӑм йӗркене кӗрсе пырать. Кӑҫал эпир ҫавӑн пек ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Халь Вырӑс Улхаш ялӗнче. Кунта куратӑр, вӑл ҫӗнӗ. Паянхи шыв канализацинчен тухакан шыв юхӑмӗсене тасатакан япала. Ҫавӑн пеккинех туса лартнӑ Хутар ялӗнче. Ҫитес ҫулта тума палӑртатпӑр Юмана ялӗнче. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑна ҫитес ҫул хутшӑнма 38 миллион тенкӗлӗх 22 проект хатӗрленнӗ те ӗнтӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ шыв тата канализаци тытӑмӗсене юсассипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен проектсен шучӗ татах ӳсмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.